Tujuan dan maksud hana laén untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Kon sambot, peurayeuk. Meunyoe sambot sigohlom trok tanggal 12. Meunyoe nyoe taperingati. Teuma adat hikmah kah tapeugét uroe lahé, taperingati uroe lahé Nabi? Cukup raya hikmah. Dalam peristiwa nyang lagée nyoe rupa, tapeuturi Nabi lé phon. Tapeuturi akhlak Nabi, tapeuturi sifeuet Nabi, tapeuturi keuleubehan Nabi. Sabab meunyoe ureuëng hana jitu'oh keuleubehan Nabi, hana jituri soe Nabi nyan, nyan deungon seucara gamblang jiteujeuet peukhét Nabi, jiteujeuet hina Nabi. Lagée ka muncul-muncul lawét nyoe takalon, deungon mudah dihina Nabi tanyoe, dipeukhét Nabi tanyoe. Padahai watée tateliti, takaji beubeutôi-beutôi, tidak ada perbandingan kelebihan Nabi, para jamaah sekalian. Nyoe nyang gasa-gasa mantong lôn peuleumah. Lagée masalah darah Nabi, iek Nabi, ék Nabi. Darah Nabi Muhammad suci ijma'an, ijma' seluruh ulama sepakat. Meunyoe darah nabi laén khilaf, na nyang peugah suci, na nyang peugah beunajis. Kemudian, iek Nabi sepakat seluruh ulama suci. Tapi meunyoe iek nabi laén khilaf, na nyang peugah suci, na nyang peugah beunajis. Kemudian, ék Nabi, ittifaq seluruh ulama, suci. Tapi ék nabi laén khilaf, na nyang peugah suci, na nyang peugah najis. Sebagai dalil, wa fudlatuhu sallallahu alaihi wasallam tahirat. Seluruh fudlah-fudlah Nabi, darah Nabi, iek Nabi, ék Nabi, ijma' seluruh para ulama, yaitu suci. Soe nyang ingkar, hai patéh, ék Nabi suci, iek Nabi suci, jeuet keu kafé ureuëng nyan. Nyan kalon. Nyan ilée phon ka deuh keuleubehan. Ék tanyoe na suci? Bak manok, nyan pih manok-manok deuk, manok-manok peurageue suci pajoh. Sebagai dalilnya, Ibnu Zubair. Ibnu Zubair nyan sepupu Rasulullah, saban lagée Saidina Ali. Bak watée wafeuet Rasulullah, Abu Bakar geulantik lé para sahabat jeuet keu khalifah. Bak watée jeuet keu khalifah, neudong neukalon di antara kalangan-kalangan para sahabat cukup le bak watée nyan. Neukalon hana Saidina Ali. Geutanyong lé Abu Bakar bak para sahabat nyang laén, "Ali ho?" "Ya Abi Bakar, Saidina Ali teungoh neuhira, teungoh neuurus janazah Rasulullah. Tulông jak hôi siat keunoe." Neubeudôh sahabat neujak hôi Saidina Ali. Trok keunan neutanyong lé Abu Bakar, "Ali, ureuëng nyoe ka geulantik lôn sibagai khalifah. Kiban pandangan gata, seutuju lôn khalifah?" Nyang peurtama, neuseuôt lé Saidina Ali, "Ya Abu Bakar, demi Allah, lôn beubaiat droeneuh nyang bahwa nyang pantas menjadi khalifah nyang peurtama. Bahkan nyang menjadi imam di kala sakét Rasulullah droeneuh. Demi Allah, lôn ikot droeneuh." Ibeudôh Syiah uroe nyoe, Syiah Iran, Syiah Libanon, Syiah Imamiyah, Syiah Zaidiyah, nyang namanya ajaran Syiah. Ipeugah Abu Bakar peurampok, peurampas keukuasaan. Geurampas bak Saidina Ali, padahai hana geurampas, geuhôi. Keumudian geuwoe Saidina Ali bak kama jeunazah Rasulullah, neujeunguk lom. Ibnu Zubair ho. Ibnu Zubair na idéh cit, ya Abu Bakar. Kalon siat keunoe. Ban trok keunan Ibnu Zubair neutanyong cit lé Rasulullah, pakon Ibnu Zubair seupupu sabab. Ibnu Zubair seupupu Rasulullah. Kiban meunurot gata, lôn ka geulantik khalifah. Peue seutuju gata peue hana? Ya Abi Bakar, lôn baiat, lôn beusumpah demi Allah, droe nyang leubeh pantas menjadi khalifah. Nyan Ibnu Zubair. Óh watée beurbeukam Rasulullah bak watée nyan neucok darah. Neuhôi Ibnu Zubair darah beukam. Nyang keujeuet beurbeukam göt jih. Göt beurbeukam, beukam nyang beuh darah, kon beukam-beukam aneuk muda bak pos jaga. Nyan beukam hana peunutoh nyang bagian cok péng riek. Nyan sineuk, ipék bak rueng, cok gapeue poh minyeuk gah, peuduek ateueh péng, teuk-teuk khop ngon glah, kham! Meujibeudôh that-that nyambe kumbong raya. Nyan beukam pura-pura, nyoe beukam membuang darah kotor. Nah, nyan göt that. Lheueh beurbeukam Rasulullah neuhôi Ibnu Zubair, "Ibnu Zubair, cok darah lôn siat, mé u likot jak beuh." Geujak Ibnu Zubair, geucok darah Rasulullah, darah beukam, geujak keudéh u likot moh. Trok u likot moh, "Bismillahirrahmanirrahim." Kok, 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 abéh geujieb. Teuma keupeue geujak kheun bismillah darah geujieb, darah tanyoe nyang hareuem kheun bismillah. Tajieb darah lutông, tam teumbak lutông, tacok darah, tajieb, takheun bismillah, nyan hareuem. Karena meunyeubut hareuem takheun bismillah, nyan hareuem huköm jih. Bahkan meunyoe tapeuulok-ulok jeuet keu kafé, cu-cu ata gob, cu bak u gob, "Bismillahirrahmanirrahim, raseuki, raseuki." Nyan kadang-kadang jeuet keu kafé ureuëng kheun bismillah. Jak cu ata gob. Kheun bismillah jeuet Arab. "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan meupeuulok-ulok jeuet keu kafé. Ata jih kan tapeujawin, tapeupok. Kheun bismillah bak ata mubah, nyan sunat kheun. Kheun bismillah bak ata meukruh, nyan meukruh. Tarék rukok dipat, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan meukruh. Nyan meukruh, tarék rukok meukruh. Ya. Lheueh abéh geujieb darah nyan, geugisa bak Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Ibnu Zubair, ke mana anda bawa darah bekam saya? Sudah engkau buang?" Ka lheueh tabeuh, "Ya Rasulullah, mana mungkin saya buang, ya Rasulullah? Darah yang suci, semuanya habis saya minum, ya Rasulullah, abéh mandum jieb." Maha suci Allah. Di gata ka tajieb darah lôn. Soe nyang meujampu darah lôn deungon darah ureuëng nyan, hareuem keunong apui nuraka. Nyan dalam bak jieb darah Rasulullah ka jaminan tamong syeuruga. Nyang keujeuet, teumasok Ibnu Zubair nyan, walaupun keudeh kadang-kadang hana sepakat di antara para ulama, meunyoe takalon dalam kitab Tuhfatul Murid, teumasok Ibnu Zubair nyan adalah ureuëng nyang geujamin tamong syeuruga cit lé Rasulullah. Bak jieb darah Rasulullah. Jadi, meunyoe ureuëng hana meugeuturi Rasulullah, geukira gobnyan santeut ngon Rasulullah ngon Soekarno, geukira. Ya. Hana ituri jih lagée Lagèe ureueng hana ituri, lagèe ureueng hana ituri rimong, kan? Rimong hana ituri, kaméng hana ituri. Dipeugah bak gob, nyan kaméng nyan cukup bahaya. Meuitumé ikat abéh, sehingga di ureueng hana ituri kaméng, buat kaméng beuplueng, tu dah sampai beuplueng. Padahai pane cit saté tok kaméng nyan. Tagrab takoh taku, tatagun laju. Begitu pula Waraqah Habasyiyah. Bak saboh uroe Rasulullah neuqadha hajat, neutoh ié. Karena Rasulullah bak watèe nyan kureueng sehat. Neutoh ié dalam beujana lam saboh blok. Neuhôi Waraqah Habasyiyah, "Sahabat lôn, keunoe tajak siat." "Pakon na, ya Rasulullah?" "Ié lôn nyoe siat tamé u likot moh tajak beuh siat." "Oh gèt, ya Rasulullah." Cok ié Rasulullah lam blok. Mé keudeh u likot moh. Trok u likot moh kon geujak beuh lagèe nyan ié Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tok, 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 abéh keujieb ié Rasulullah. Geuwoe ateueh rumoh, geutanyong lé Rasulullah, "Ka lheueh tabeuh ié lôn, sahabat lôn?" "Ya Rasulullah, pane mungken lôn jak beuh ié nyang suci? Mandum ka abéh lôn beuh lam pruet lôn. Lam pruet tabeuh mandum ka jieb." "Nyoe, ya Rasulullah, soe nyang jieb, ataupun gata, hai Waraqah Habasyiyah, gara-gara tajieb ié lôn, pruet gata hareuem iseuntuh lé nuraka." Nibak jieb ié Rasulullah ka jaminan lom tamong syeuruga. Cuman kan ka timbul pertanyaan. Hai Teungku, cuman ék tajieb ié Rasulullah? Nyan ureueng nyan geumé logika, geumé akai. Geubayang-bayang ié Rasulullah lagèe ié geuh nyan. Lagèe nyan boh jreng geupajoh, boh peutèe, kupi susu, ha? Boh drien, meusapat mandum, teugeutôh ié beungoh beukah beh. Sang meudatôh keu keramik, sang crah keramik, dumnan teuga beh. Rasulullah hana cung beh ié nyoe. Hana cung. Wangi beh ié Rasulullah hana cung. Pertama, hakikat ié Rasulullah cit wangi beh, hana luwat. Nyang keudua, timoh rasa cinta. Nyan Hindu neukalon awak Hindu di Hindia. Ié lumo ithon awak nyan. Ban jipeubiet punggong lumo ithon jurôb ithon ithon. Icok ié lumo lé Hindu ijieb. Ijieb abéh saboh glah. Meuteuoh pakon ié Tuhan. Nyan padahai ié lumo nyan cukup brat that cung. Man kareuna jih cinta that keu lumo, dianggap lumo Tuhan, ék ijieb. Kareuna jih fanatik. Tapi meunyoe ié Rasulullah kon meunan, memang ié Rasulullah wangi. Deungon ié geutanyoe jieb-jieb nyan leubeh wangi beh ié Rasulullah. Kemudian lheueh wangi suci lom ié Rasulullah. Kemudian disertai lom dengan cinta ureueng kepada Rasulullah. Ban lom rot makanan pih cukup bersih Rasulullah, hana geujak pajoh lé Rasulullah boh jreng, hana. Hana geujak pajoh boh peutèe lé Rasulullah, hana. Meusie mantong Rasulullah, pha neupajoh. Pha blah uneun ataupun pha keue ataupun asoe nyang na bak rhueng, asoe babai gitu. Nyan nyang sering neupajoh lé Rasulullah meunyoe daging kambing ataupun daging lembu. Nyan tanyoe kan. Bahan-bahan dalam nyang paleng mangat peugah nyan. Bahkan meunyoe na tasie kaméng-kaméng landok, meurupah-rupah dong. Nyan keuloe katanya, nyan keuloe katanya. Ya, jihu peudawa ureueng ceumayeng. Hai, mandum-mandum keuloe nyoe, ata nyoe hana le dua neuk sangai. Awak lagèe nam siploh droe. Peue ni droe ni? Oh, hana teupeu ujong droe ni. Padahai nyan meukreuh pajoh. Makanya, ureueng gasie kaméng, kemudian ka jeuet keu gasie kaméng, kaméng landok, kaméng agam gasie. Jeuet sie keu keureubeuen dan akikah mantong. Pakon? Pertama jih adalah han jeuet keu aéb tapi na ata nyan. Yaitu ata nyan meukreuh pajoh. Nyang keudua memang meutamah asoe alasan. Nyan, maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, nyan ban kelebihan. Begitu pula ék Rasulullah. Ék Rasulullah soe nyang pajoh tamong syeuruga. Iman Hana jaweueb Teungku, hana payah peugah lé, bila lôn peugah bunoe, peue payah peugah that-that lom. Bahkan bedaan tanyoe, "Ék Rasulullah, ék Rasulullah." Meuseu seandainya Rasulullah neutôh ék ateueh bumoe, neutôh ék ateueh bumoe, biseue. Tapi hana meunan Rasulullah. Meuteungku hana meunan lé. Hai meuseu jok teungku keu hana, geujak tôh-tôh ié ngon binéh jalan careueng hana. Ulôn nyang seutingkat deungon Rasulullah. Tapi seandainya meuseu Rasulullah neutôh ié bak tanoh ataupun ék, gohlom trok bak tanoh, irông khom di tanoh, italông. Keunan lam nazam Lamiah Salim neutôh ié, ié ék beukasan tan. Wajéb taulang tapeucaya, artinya watée neukada hajat Rasulullah, italông maju. Nyan dum nan mulia Rasulullah. Meunyo ék tanyoe ukuran jeuet keu maté, hana beutôi. Jeuet keu maté, hai nyoe, ék tanyoe, ék nyan teuh geulepak dua boh tato, nyoe geulepak, nyoe geulepak. Meusé teureubang lam uteuen, nyoe saboh geulepak, nyoe saboh. Tato tu ék. Meunyo teukeudi hana ipajoh lé puyôh, sibuleuen tajak mantong na nyang ka kreueh. Icok lé ureueng, jak peugah ranté bui. Ranté bui, soe bloe, soe bloe, soe bloe ranté bui. Padub yum, 3 miliar, 3 miliar. Bai lé, bai cék bak laboratorium, ka ék kreueh, padahai ka bui 2 buleuen. Salah-salah kadang-kadang itubé timoh bak timon Taiwan nyang ban ukuran. Jadi, intinya, para jamaah sekalian, nyan ban mulia Rasulullah. Nyan gohlom tapeugah keu peue laén. Nyan dum nan mulia Rasulullah. Dum ék geusuci, ié suci, darah geusuci. Kiban cara dihina Rasulullah? Kenapa berani mereka menghina Rasulullah? Hana ituri. Meunyo tanyoe taturi Rasulullah, meulimpah brat tahoreumat. Walaupun meutuléh meuseu, nama Muhammad, alamat Bukit Dinding, kelas 3, sekolah SD Negeri 1 Kuta Binjai. Nyan gara-gara jih nan Muhammad meutuléh bak buku nyan, han tagilho. Padahai nyan keu Muhammad Rasulullah nyan, Muhammad Bukit Dinding. Tapi bak meungingat nan jih saban lagée nan Muhammad, kok brat tahoreumat. Pakon? Sabab tanyoe taturi Nabi Muhammad. Nyan satu. Kemudian tentang kecantikan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Ya, Nabi Muhammad geuhijab lé Allah tujoh boh hijab. Tujoh boh hijab geuhijab. Nyan hijab nyan hantom geupeuhah lé Allah. Nabi Yusuf tujoh boh hijab cit geuhijab lé Allah, tapi geupeuhah habéh. Nabi Yusuf deuh lagak geuh nyan. Pakon geupeuhah langsong lé Allah. Maka soe nyang eu Nabi Yusuf, hai, peue manusia, peue malaikat lé nyan? Peue manusia, peue malaikat? Makanya Siti Zulaikha bak watée nyan tergoda, ganteng that Nabi Yusuf, hana mupat. Hana mupat ngon ureueng laén, hana si ngon Nabi. Teugiur sampai dudoe geupeujodoh lé Allah meukawen ngon Nabi Yusuf. Tapi Nabi Muhammad nyan jareueng geupeuleumah keucantikan lé Allah. Bak saboh uroe Aisyah neuceumencok. Watée neuceumencok bajée, rhot jarôm, rhot jarôm. Geuseutôt-seutôt, geuseutôt-seutôt jarôm. Hana neuteumé jarôm. Neutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, peue takalon?" "Lôn kalon jarôm, ya Rasulullah, hana meuho. Hana tuho rhot, hék neuseutôt hana deuh, ya Rasulullah." Meuteubiet cahya nur, cok, teubiet cahya nur bak Rasulullah, cukôp peungeuh. Cukôp lagak deuh Rasulullah. Geubuka hijab. Meutahe geuh Aisyah. Tahe Aisyah. Bék tahe, cok jarôm jok keu Rasulullah. Geucok jarôm. Nyan saban that lagée lakoe tanyoe hana teupeu keunoe, na sabe geusom droe. Hah? Mulai malam phon geuwoe na sabe lagée ureueng kalut geuwoe rumoh. Watée geujak bungkôk ngon degre nyoe ureueng tuha, han tatueng di phon geujok lé mak. Bang geubuka nyan ija putéh geuh. Oh, mandum droe, itulah. Ya, bagus dah, Abah. Dara baru. Kira phon meunan teubungkôk-bungkôk, bungkôk-bungkôk deh geuwoe, kan ureueng tuha jodoh lima. Nyang keujeuet Rasulullah hana geupeudeuh lagak sabe-sabe lé Allah. Meunyoe seandainya geupeudeuh lagak that-that Rasulullah sabe-sabe lagak droe geuh, sahabat han teumé hafai hadis Nabi. Ka keuh lagak Rasulullah droe, sahabat lagak Rasulullah. Hana hadis apa nyoe. Man karena kecantikan Nabi geusöm lé Allah, tapi nyang deuh nyan cukup lagak cit. Kok lagak cit nyang deuh nyan? Sabab soe nyang kalon muka Rasulullah mandum mentamsilkan bagaikan bulan purnama. Tapi nyan kan hakikat. Meunyoe hakikat lagak Rasulullah, tidak ada perbandingan. Han teumé hafai hadis para sahabat. Nyang meunan mantong para hadirin sekalian, meunyoe tatem kaji kecantikan-kecantikan, kelebihan-kelebihan Rasulullah, meusapeue han tajeuet peugah keu Rasulullah. Malée. Yo, nyan ban para hadirin sekalian. Kemudian, hak-hak istimewa nyan keu seulaén Rasulullah hana peue lumpoe, hana meuteumé. Dum keu nabi nyang laén mantong khilaf pulang keu geutanyoe. Meuseu na ureuëng peugah, na sidroe teungku idéh Banda Aceh ataupun idéh Medan, gobnyan.